Hola querido lector, soy Huyen. Mientras me siento aquí, mi corazón aún resuena con aquellos días pasados, días de pruebas de sudor y también de lágrimas. Hubo momentos en que pensé que nunca lograría superarlo, pero paso a paso, instante tras instante, seguí avanzando con valentía. Ahora, al mirar atrás, ya no veo esas experiencias como sufrimiento, sino como una parte hermosa de mi camino, porque sin esos días de lucha quizás nunca habría comprendido con tanta profundidad el valor de la felicidad que tengo hoy. A mi lado está Anje, quien me ha acompañado, sostenido y dado la confianza para continuar. Los momentos que compartimos no son solo recuerdos, sino la prueba de que el amor y la perseverancia pueden transformar cualquier dificultad en una memoria dulce. Sentados juntos, escuchando los latidos y la risa de la persona amada, entendí qué significa realmente la felicidad sencilla. No hace falta nada lujoso. Con él, con su cariño sincero, me siento más rica que nunca. Y quiero que tú que lees estas líneas también lo sientas. Permítete sumergirte en la paz y el romanticismo de los pequeños momentos cotidianos. Cree que después de la tormenta siempre espera la luz del sol. Y tal vez tu felicidad también esté justo frente a ti, esperando a que abras el corazón para recibirla. Aquella noche, después de la ceremonia de incienso en nuestra casa recién estrenada, toda mi familia se reunió alrededor de la mesa. Las risas cristalinas se mezclaban con el aroma de los platos familiares, y aunque la casa aún olía a nueva, ya estaba impregnada del calor de los afectos. Miré a mi alrededor y sentí una paz extraña, la sonrisa de mi padre, la ternura en los ojos de mi madre y junto a mí la presencia serena de Anje. Cuando la cena llegó a su fin, todos ayudamos a recoger. Luego solo quedamos él y yo sentados frente al pórtico. La noche estaba quieta, el cielo profundo y estrellado parecía envolvernos con una melodía invisible. Alcé la vista y sentí como si hubiese entrado en un mundo de ensueño, donde la inmensidad abrazaba los secretos más íntimos de mi corazón. Anje estaba allí callado pero cercano. No hacían falta palabras rebuscadas ni promesas solemnes. Eran solo conversaciones sencillas sobre el mañana, sobre pequeños sueños compartidos. Y aún así, cada palabra, cada mirada traía consigo una dulzura inexplicable. A veces nos quedábamos en silencio dejando que la brisa nocturna jugara con mi cabello, que nuestras miradas se rozaran y luego huyeran tímidas mientras el corazón latía con una emoción inesperada. En aquel instante tuve la sensación de que el mundo entero contenía la respiración. El silencio envolvía el espacio, pero en el fondo palpitaba una vibración secreta difícil de nombrar. Bajo el cielo sereno escuchaba claramente los latidos de mi corazón, y quizá los de él se acompasaban con los míos en una misma melodía. Entonces comprendí, hay felicidades que no necesitan palabras. Basta una mirada, un silencio colmado para que todo el cielo estrellado se convierta en testigo de un amor que susurra en secreto. Esta casa nueva desde aquel momento ya no era solo un refugio, sino el inicio de días dulces y luminosos. Un lugar donde cada noche bajo el pórtico volveríamos a sentarnos juntos para dejar que nuestras almas se pierdan en un cielo lleno de sueños. Me quedé en el porche respirando hondo para sentir el olor a madera nueva mezclado con la brisa de la tarde. Las paredes blancas aún guardaban el calor del sol y cada ventana brillaba como si quisiera abrazar el cielo azul. Por un instante me sorprendí, todavía no podía creer que esta fuera realmente mi casa. La casa con la que antes solo me atrevía a soñar, ahora se erguía clara y real frente a mis ojos. En ese momento una sensación de fortuna me invadió. Sabía que si hubiera estado sola, quizás esta casa nunca habría tomado forma.
No soy buena calculando tampoco lo suficientemente fuerte como para cargar con todas las dificultades de la construcción. Pero tenía a L.J. Ese hombre a veces callado, a veces torpe, pero siempre dispuesto a estar detrás de mí, sosteniéndome, transformando en realidad lo que yo creía inalcanzable. Lo miré sonriendo suavemente. De verdad me siento afortunada de tener esta casa, y aún más de tenerte a ti para hacerla posible. Él se sonrojó un poco y agitó la mano. No es nada, ya me estás adulando otra vez. Sacudí la cabeza convencida. No lo digo en serio. Me miró con ojos que parecían decir que no necesitaba darle las gracias. Luego, con voz tranquila, dijo: yo creo que incluso sin mí, tú sola habrías podido construir una casa tan grande como esta. Reí no para contradecirlo, sino porque me conmovía su manera de valorar mis fuerzas. Yo sabía bien que sola quizás habría levantado una casa, pero no sería tan firme, no sería tan segura. Esta casa, la que levantamos juntos, estaba llena de confianza, llena de amor. Él extendió su mano áspera por el sol y tomó la mía con fuerza. En un susurro que hizo temblar mi corazón, dijo: solo deseo tener una casa como esta contigo, conmigo y con Maya. Eso basta para vivir una vida feliz. Lo miré y mi corazón se ablandó. No hacían falta palabras adornadas, esa frase sencilla me llegó hasta lo más profundo. A veces, la felicidad no está en la riqueza ni en las cosas brillantes que otros sueñan. La felicidad es simplemente un techo cálido, un lugar donde cada mañana despierto con su risa y la de nuestra hija, un lugar donde al caer la tarde nos reunimos alrededor de una mesa sencilla. Respondí con la voz entrecortada: yo también solo deseo que vivamos una vida tranquila y feliz, sin demasiadas preocupaciones. Él sonrió una sonrisa torpe y tierna que me llenó de calor. En ese instante supe que todas las tormentas de afuera ya no daban miedo, porque sabía que mientras regresara aquí a esta casa junto a este hombre, tendría el valor para superar cualquier cosa. Nos quedamos allí de la mano, sonriendo con timidez, como dos personas que sin querer dejaron ver su corazón. Lo miré a los ojos y en ellos vi reflejada mi propia imagen, pequeña pero sostenida con toda su sinceridad. Esta nueva casa no era solo un refugio contra la lluvia o el sol. Era la prueba de nuestro amor, de nuestra complicidad del camino que habíamos recorrido juntos. Cada ladrillo, cada puerta, cada rincón del patio estaba impregnado de esfuerzo y de sueños compartidos. Y supe que desde ese día la casa no solo guardaría muebles o cenas familiares, guardaría risas, susurros, pequeños sueños y toda una vida de felicidad que nos esperaba por delante. La luna se alzaba en lo alto, derramando su luz suave por todo el pequeño patio. Él y yo nos sentamos juntos, guardando silencio un momento antes de empezar a hablar. Conversamos sobre cosas sencillas, tener algunos animales alrededor de la casa, construir un gallinero en el jardín trasero o destinar un rincón para plantar verduras. Eran planes humildes, pero en cada palabra sentía el amor y el deseo de levantar un hogar sólido y lleno de calidez. Lo escuchaba con atención, aportando de vez en cuando una idea, y mi corazón se llenaba de una alegría serena. El futuro se desplegaba ante mí simple y luminoso, con promesas de risas y tranquilidad. El tiempo pasó deprisa. Él miró el reloj y suspiró suavemente. Bueno, ya es tarde, me voy a casa. Tú y Maya duerman bien, asegúrate de cerrar la puerta con cuidado. Asentí con una sonrisa. Sí, esta noche ya trasladaré nuestras cosas al cuarto nuevo. Maya y yo dormiremos aquí en esta habitación. Me dio algunas recomendaciones más con esa ternura cuidadosa que lo caracteriza.
Después se levantó y caminó hacia la salida. Lo acompañé hasta la puerta y observé su figura alejándose poco a poco en la penumbra de la noche. Una extraña sensación de vacío me recorrió el pecho. Al cerrar la puerta, llevé a Maya a bañarse. Mi pequeña se reía entre las gotas de agua tibia jugando con inocencia. La envolví en una toalla suave, le puse su pijama y la acosté. Contemplar su rostro sereno me devolvió la calma. Comprendí que con mi hija con él y con esta casa firme que habíamos levantado mi vida, ya tenía todo lo esencial. Más tarde me senté sola en el porche. El cielo nocturno estaba lleno de estrellas titilantes y la luna brillaba con fuerza iluminando el jardín recién formado. Una brisa ligera me rozaba el rostro, trayendo el olor a tierra húmeda y a flores silvestres. Cerré los ojos y dejé que la paz se deslizara por mi interior. Nunca antes había sentido tanta ligereza en el alma. Recordé entonces todo lo vivido los días de preocupaciones, las noches en vela, los momentos en los que pensé que ya no podría seguir. Y comprendí que no había caminado sola. Lo que me sostuvo no fue solo mi voluntad, sino su presencia constante. Él siempre estaba ahí ayudándome en silencio, compartiendo mis cargas y alegrías. Ahora tenía un hogar sólido, su compañía y el amor de mi hija. ¿Qué más podía pedir? De pronto la memoria me llevó a la mañana de hoy. Ese instante en que los dos estábamos colocando el marco de la ventana del nuevo cuarto. Al principio todo fue risas, palabras fáciles, pero poco a poco la atmósfera cambió. Cuando su mano rozó la mía, mi corazón se aceleró. Levanté la vista y me encontré con sus ojos. El mundo se detuvo un instante. Entonces llegó ese beso inesperado, dulce, suave, lleno de ternura. No fue largo, tampoco apasionado, pero bastó para encender un rubor en mis mejillas y un temblor en mi pecho. Ahora, bajo la luz de la luna, esa imagen seguía viva en mí, haciéndome vibrar de nuevo. La sensación de novedad y familiaridad al mismo tiempo seguía latiendo en mi interior, como una melodía imposible de olvidar. Llevé mis dedos a los labios y sonreí sin querer. Sabía que algo estaba cambiando dentro de mí. Lo que sentía por él ya no era solo gratitud o confianza, sino algo más profundo, más intenso. Deseaba compartir con él cada instante, levantar juntos los sueños más sencillos y convertirlos en realidad. La luna seguía brillando, el viento murmuraba entre las hojas y yo me sentía llena de paz. En ese momento comprendí que la vida no necesita perfección, solo necesita amor. Y yo ya lo tenía todo: un hogar, un hombre que se preocupa, una hija que ilumina mis días y un futuro que nos esperaba con esperanza. Me prometí que mañana, cuando saliera el sol, plantaría nuevas semillas en el jardín, comenzaría a preparar el gallinero como habíamos planeado y seguiría dibujando junto a él el cuadro de nuestra felicidad. Pero esta noche, bajo la luna clara, solo quería quedarme un poco más, disfrutando del silencio, recordando el beso de esta mañana y sintiendo cómo mi corazón seguía latiendo fuerte, tímido y rebosante de esperanza. Số tiền ấy tuy không nhiều, nhưng đối với Việt, đó là cả một sự cố gắng, là minh chứng cho bao đêm trăn trở, tính toán chi tiêu từng chút một. Và rồi, điều khiến cô hạnh phúc hơn cả giờ đây, cô có thể mua sắm cho cái may một vài bộ đồng phục mới, một chiếc cặp nhỏ xinh cùng vài món đồ dùng học tập để con gái chuẩn bị bước vào năm học mới. Ngày trường đến, bầu không khí rộn ràng bao trùm khắp ngôi làng nhỏ. Trẻ con dưới bước khe nhau những chiếc áo trắng tinh khôi, những đôi giày còn thơm mùi mới. May cũng không mà để cô mặc
đồng phục vừa vặn. Đôi mắt ánh lên niềm tự hào, xen chút lo lắng. Đó là lần đầu tiên Luna đến trường. Như bao bạn nhỏ khác, vận động quan trọng trong tuổi thơ. Vì con gái rạng rỡ trong bộ đồng phục mới, vì cảm thấy lòng mình đỡ tràn một niềm xúc động khó tả. Bao vất vả, bao nhọc nhằn bỗng như tan biến hết, tất cả chỉ còn lại kỷ niệm và hy vọng rằng từ hôm nay Mai A sẽ có một tuổi thơ đúng nghĩa, được học tập vui chơi lớn lên trong tình thương trọn vẹn.